t'emmerde. T'énerve pas. Arrête de me répéter, de pas m'énerver. Parce qu'on est complices. C'est bon, baissez d'un ton, meurtre, les gars. D'un petit garçon de 5 piges dont le père est une saloperie de flic. J'allais bientôt connaître la célébrité. La fête et les poufiasses. Rien à branler d'être célèbre. L'intégrité, ça m'aurait suffi. Mais une partie de poker m'a mis sur la paille. J'ai perdu ma fortune. Il ne me reste plus que ma guitare. Il n'y a plus que Sirène que je peux miser. Mais c'est pas grâce à ça que j'aurais pu rembourser ma dette. Dans tous les cas. Grand connard! Toi, qu'est-ce que j'ai fait, putain? T'as fait tomber une de tes clopes, espèce de pédophile! Quoi? Au chalet, là-haut! Qu'est-ce que tu racontes? Wow. C'est pas possible! Ah, tu m'as menti! Je vais te buter, t'es mort! Qu'est-ce qui se passe, Whitey? Jenny? C'est vraiment un gros boulet! Moi! Et pas lui, peut-être! Ta gueule, Johnny. Il fumait une cigarette quand il est entré dans la maison. J'ai pas fait exprès! Alors toi... Oh, putain! Là, on est vraiment mal. Ce mec est taré. Ferme ta gueule, Johnny! On fait comment, maintenant? Hein? On fait quoi, sérieux? On retourne à Little Big Bear. On fait profil bas, totale discrétion, jusqu'à la prochaine occasion. Nous tous? Ouais. Quoi, là-bas? Non mais tu nous as vus. Franchement, comment tu veux qu'on passe inaperçu? Putain, on va se faire griller comme une bite dans une foire à la chatte.